Malawian Camera. Good morning, comrade. How are you? Mazuka banji. Yes, comrades, good morning and how are you, everyone? Now, comrades, being a Sunday today, ndikuzoambiri mafuna tiyankhulepo. Pa YouTube wala simu nalowepo bwanji? No, pa YouTube apatiro wapo. Ndipo ndidakali kulowa pa YouTube. Comrades, chomwe nangoti ndikukumbuseni mwina nchini chimozi. In 2017, when Chakwera was leader of opposition, Mutharika ali pampando as president. Mutharika amanena Chakwera kuti leader of opposition apite ku mental hospital kubwaera kamuyeze chifukwa mutu mwake ukhanga tinzero analibe. And Achakweraso nawo sanena chimozimozi kumunenaso Mutharika kuti naye sakamuyeze mutu mwake sure he was a pathological liar. And today I just went somewhere is it Malawi News? Something like that. I made the comment. Haimeneyo ninazazuzulapo nditu nazakambapo china chake kwanyoza Mutharika kuti Mutharika yo ndamene ali amisala usali Chakwera ya. And today 2025 ndiye ndimachita lifa zena nena Mutharika kuti Chakwera pite akayezedwe ku mental hospital. Pamene Chakwera 2017 Mutharika ali pampando. Chakwera anafusa Mutharika kuti apiteso akamuyeze ku mental hospital. Ndiye Chakwera ndaipe mwana yankhana. Ukawa aya Chakwera ndamene apite ku mental hospital. Chakwera anene naso kuti APM apite ku hospital sure he was a pathological liar. And today these two people apita so kuzisango. Chakwera amanena kuti Mutharika ndo aboza. Zena mapanga Mutharika makamba sizimachitika. Chakwera lero laliboma zija mapanga Mutharika zija naosa kupanga zomwezo. Ndipo Chakwera machagwera poera kunena kuti zakanika zinthu. So we have got two pathological liars going for September elections. The pathological liar wa 2017 anatinamiza Malawi Peter Mutharika. Yemwe Chakwera amafuna kuti akayezedwe ku mental hospital. Sure he was a pathological liar. Lero Chakwera zatembenuka. Anamuzuzula Mutharika kuti ndiwaboza Mutharika ipo Chakwera alowe mboma yapase vote through Toss Alliance. Muguza amene zinaendera Chakwera tinaika mboma. Chakwera lero ndi amene akunekaso ngati kuti ndiye waboza kwambiriso kuposa so APM. Exactly zomwe jamapanga APM zofanana. Palibe kusintha. Whatever happened, tosefa Malawi timafuna kuti nthawi manager timafuna kuti APM akayeze ku mental hospital. And it's unfortunate that ataluza udindo uja APM chipani cha DPP sichinatenga APM kukayeza kuchipatala. Chukwa chinchina chimene analuzira zisango Peter Mutharika chinali chokuti anatiuza Chakwera kuti Mutharika afuna akayeze mutu mwawo ndopanda chani khangati ndamisala. Ngati msogolo wa ziko amanephera kupanga zinthu chifukwa mwa Mutharika iwo Chakwera amaonamo misala. Koma it's unfortunate that atalowa mboma Chakwera akalakauta mamkondi zimene amene azanzoona kuti APM akayeze kuchipatala cha mento kuzomba kapena kubwaira. Chakwera sanapange. Munthu wa misala uja sana yesese kuti amuthandize as a former president kuti akamuyeze kuchipatala cha boma ka ku South Africa. Chakwera kakauti zimene amanena zoti Peter Mutharika anali wa misala. Iwo ngati msogolo wa ziko bringing people together ndimene amanena kuti iwo amafuna abweresa anthu pamozi. Choyamba chimene akanapanga Chakwera akanamtenga uyu Peter Mutharika kupita naye ku mental hospital akamuyeze. Koma tembenukani zinthu lero ya Malawi zosekesa kwambiri. Chakwera ja amanena zauti ndiwabisala ndiwaboza. Iwo Chakweraso aliso ni misala. Chakwera lero ya Malawi tukaloza kanabisala. Zimene amanena zawo zija naonso misala meja linali. And it's unfortunate that MCP sikwatenga Chakwera kupita naye ku mental hospital kuti akayeze msanga before elections. Chimozimozi zachisoni kwambiri DPP anatuka boma chifukwa Chakwera anatuza kuti APM ndamisala. Koma DPP sanatengeso APM kupita naye ku mental hospital kuti akayeze
because ngati misala imene sina yezedo yapita Mutharika komanso ngati misala iyi imene taiona panopa ili mkati mwa boma ili misala imene imwe Achakwera panopa ngati MCP satenga Achakwera pena ku mental hospital kayeze pamaboza ndi zimene alephera kuti pangira ife as promised pa campaign ndekuti tikapita kuzisankho anthu amene wasita apasa vote. Let me be honest Malawians tena maya tigwirizane ngati DPP amene tinacho msogolero wawo pa 2020 chifukwa Chakwera anatuza kuti ayapita Mutharika ndi amisala ngati DPP samtenga Peter Mutharika kupita naye ku mental hospital kuti akamuyeze misala yomwe inamchosesa mboma wa 2020 ndiyota DPP musampangire campaign munthu uyuyu ndiyota Peter Mutharika misala yawo sinati chifukwa nawo zidonda Chakwera kuti apita Mutharika ndi misala. You can go this at Malawi 24 news. You see 2017 and how anatukwanana wina amati wina apite ku mental hospital Achakwera ali opposition amati apita Mutharika apite ku mental hospital ndese napita ku mental hospital ife tinacho samu boma pa 2020 tinacho samu apita Mutharika 2020 amalawi nde panopa ajama tumanzayo kuchipatala aja Achakwerawa si ali mpapa boma panopa matenda amadwala aja apita Mutharika awasa kudwala so omwewo awawanda kuchakusimikiza okha amakuma ndi mafumu kumuzuzuku auzana zimene zozo kuti uzati ayi zinthu zina sizikwenda bwino mziko naonso Achakwera ndamisalanso tacho za boma Achakwera ndamisala koma kuti simikize kuti Achakwera samisala chipani cha MCP chonde atenge na Achakwera apite ku mental hospital akayeze chifukwa matenda jama zuzu apita Mutharika aja kuti apita Mutharika ndamisala iwonso Achakwera ndamisala ndi president wa misala panopa ali mboma ngati mene alipita Mutharika ndayimene awawa Achakwera ndi Peter Mutharika what I mean is ose ndamisala zimene amapanga promise Amalawi akhala ma president samapanga nthawi imene Peter ali president sanapange zimene analonjeza Malawi and our leader of opposition that time Achakwera anapempha ziko anapempha chipani cha DPP kuti chimtenge msogolero wawo akamuyeze ku mental hospital chifukwa ndi wa misala amalephera kupanga zinthu he was a pathological liar. Ndiye MCP panopa nawonso amtenge Chakwera before September Chakwera sakamuyeze mutu muja naso Chakwera ndi wa misala is also another pathological liar. So Malawians, this is something that the puzzle that you have to look at. And awira misala Peter Mutharika wa misala Chakwera wa misala oda Malawi tipite kuti make your judgment Malawians tipange bwanji pamenepa chiko anthu awawa sogolera tikoyika pampano nda misala. We have got mad presidents okha asimikizirani Mutharika told MCP ili ku opposition mutengeni munthu wanu mukamuyeze ku mental hospital zimene akundizuzulazo zaboza. Achakwera anamuzuzula Peter Mutharika kuti is a pathological liar therefore is not fit to lead the country tinamchosapo Peter Mutharika choza misala. So nanga misala ya Chakwera hii akulu why should we waste our time voting for Peter Mutharika and Chakwera? Tomu votera Peter Mutharika ndi Chakwera ndi chani anthu oti anapemphana okhaokha kuti akayezedwe kuzipatala palibe ndipo ndaboza kwambiri anthu amene wawo Achakwera sana akumbusa DPP kuti amtenge msogolero wawo apite ku mental hospital mpaka leroli apita Mutharika akukonzekeraso chisankho pa September ndi misala yawo ija. Achakwera nawo amanena zauli nda misala osaziwaso naosali ndi misala ali mboma panopa koma zopanga zawo za misalanso ngati yomwe ija ya ujeni ya Peter Mutharika. So why Malawians should waste our time campaigning for these people who are mad people? Okauka anazuzula na okauka tu ndamisala anaziwa na okauka tu Peter Mutharika ndi Chakwera onse ndamisala. You can go back down the history. These people ndamisala zena matuza ifesa mapanga. That's the madness that they have. Panopa medicho panopa misala ya Chakwera tauna elementa avutikira misala ya Chakwera yapangisa ziko la Malawi kusokonezekerato. Misala ya Peter inapanga ziko la Malawi kusokonezekerato. Why should we come again campaigning for these people? Azanga mene mupanga campaign Chakwera, azanga mene mupanga campaign Peter Mutharika. And what ku mental hospital sana Peter to justify their mental capabilities. And misala watikita now nthawi chifukwa chani. They've never gone to mental hospitals. And mental hospitals are just there kuzomba Mutharika kuzopita kwa yezi. Achakwera apite pa bwaila pompa. Even ku St. John of God uko Achakwera apite sana apite ku St. John. Ali ndi misala. Achakwera ndi misala. Mene amamuni na Peter Mutharika ja misala ija
ya gweraso wa Chakwera ali ndi misala. So in Malawi, do we need to keep munthu wa misala kusakulamu na ziko latuli? And it's good all the candidates. Amene talime pa September pa akayeze chipatala chikwa matenda akulu ku Malawi kuno asogolera tu amakhala misala. Kazi okaoka amene anachitira 20 go back to 2017. Siku ngatira lero china chitika ndi chani. You see, so tindia sogolera misala. Achakwera chonde kumene muri kumzuzu logico. Pali St. John of God apa Chakwera. Pitanaka kuyezeni misala yanu. Chifukwa sitifunaso munthu wa misala ku Malawi kuno ya. Munthu wa misala makhala chonchi. Zimene amalonjeza anthu ache poti ampase vote samapanga mboma. Ndiye zimene mwapanga Chakwera ndina misalanso. Zijama mzuzu apita Mutharika zija. Apita Mutharika mnachoka mboma DPP muziwe. Apita Mutharika anachoka mboma. Chifukwa cha misala yomwe Chakwera naiona mwandani mwapita Mutharika. Therefore DPP mutenge msogolo wanu pa Zomba hapo pa Page House ndi pa Zomba Mental Hospital ndi pafupi. Kayeze na sogolanu ati ndami sala. They don't do that, pathological liars. Matenda hao ndi pathological liars. Ololaini ndaboza. Kayeze na sogolanu. Comrades, this is just what I can share with you about the two candidates. What DPP ndi wa MCP Chakwera ndi Peter Mutharika. And how say wali matenda pathological lying. Oh, these are pathological liars. Ndandu wa misala. Peter Mutharika ndo wa misala. Chakwera ndo wa misala. Akuonesa zimene amatuza Malawi kuti apange kuti atipangira samapanga. Nde anthu awa okauka namba kanganapo pankhani ya misala iyi. Kwa zafika lero ose kwa ine ndi kwanga divi ose nda misala. These two presidents makandidate atuwa former President Peter Mutharika ndo wa misala. Kwa Joyce Banda sinambe ndamva za misala kuti wina nene nauti Joyce Banda nda misala. Koma akulu wawa ali leader of opposition na Chakwera anamwe na Peter Mutharika kuti oze pathological liar. That's why Amalawi tinamvera Chakwera kuti Peter Mutharika ndaboza ipo Achakwera watani? Amina Peter Mutharika tachose pampanda. Koma iwo Mutharika ali president anaonaso Achakwera wawa ali leader of opposition kuti naoso nda misala amango zuzula zizopanda pacha. Ndikona ngati anthu awawa everything is okay. They're not fit to lead this country anymore. Ndaboza kaya. So Mutharika ndiye mbona anatiuza kuti Chakwera ndi wa misala. Misala Chakwera taisimikiza pano patu. Kuti Chakwera is mad. He's doing the same madness that Peter Mutharika used to do. Promising things that he has never done to the people of Malawi. That is failing to do. With few days into to elections. Chimozimozi. Komanso mafumu akuuzidwa zinthu zomwe za misalazo aionaso mafumu akumpoto aonaso misalazo ya Chakwera aiona kuti amakamba zinthu amaitana anthu popanda agenda ku State House kukangodesa nkhuku ndikungowapasa ma envelope andalama 200,000 mafumu akusimikiza kuti Chakwera nda misala. So misala hii sindapanga ndekha anthu awiri Peter Mutharika ananena kuti uyu akamuyeze ku Mental Hospital kubwaira Chakwera ndi wa misala. Demita misala Chakwera taionadi ali mboma. Sakupanga zomwe timayembekeza ali ndi misaladi Chakwera ndi wa misala. Komanso APM anauzidwa ndi Chakwera kuti apite akayeze. Ndi DPP pitani ku Mental Hospital mkayeze Peter Mutharika. Kodi misala inatha ndipenta apase vote Malawi. Comrades, my campaign is for the president of this country. Osati wa misala ya. Ngati akabambe so ali ndi misala chonde. Achipani cha UTM atenge na kabambe akayeze ku Mental Hospital. Sataye nthawi yayi. Ma president ose tikayeze. Shoka kakalowa mboma kukanga ndi misala ija imakula. This good item ngati mkonaso mwakabambe muli misala chonde atengeni apite ku Mental Hospital. So mavuto yakuno ku Malawi sitikapena ndi usogole weni yayi. Koma mwina timatenga anthu amisala kuwapasa mipando. So aliyese amene akozekera kukapanga nawo contest pa September 16 pano ngati presidential candidate. Nthawi sanati atenge na sogolazi pani zanuzo akayezedwe ku Mental Hospital. Shuwa nkhani ili ku Malawi kuno kuti boma samaende bwino. Anasimikiza Peter Mutharika ali president in 2017 kuti Chakwera Peter Mutharika anaonamo misala mwa Chakwera. Pamene Chakwera leader of opposition anaonamo misala mwa Peter Mutharika ali president. Therefore anthu awiri onsewa Peter Mutharika ndi Chakwera sanayezedwe ku Mental Hospital. Koma chingakhale bwino kuti anthu amene ayezedwe so that misala yapandale akalowa mboma anthu yithe ku Malawi kuno. Thank you, comrades. Good morning. Malawi.
Camera.